Azul, azul, lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Am akken tuɣem tanumi yid-neɣ, nettemlili-d d inebgawen. Inebgawen-nneɣ s wazal-nsen. Inebgi-nneɣ n wass-agi daɣen s wazal-is. Gar imenza yerẓan asalu ɣer uselmed n tmaziɣt. Yella yakan d ccix n teglizit, maca yečča-t-id wul-is, yečča-t-id nnif-is ɣef tutlayt-agi tayemmat, dɣa yerra srid i wakken ad yesɣer tamaziɣt. Inebgi-nneɣ n wass-agi d Mass Ṣwaleḥ Mesɛud. Azul fell-ak a Mass. Azul fell-am a Massa, aseggas ameggaz. Tanemmirt, tanemmirt-ik imi tqebleḍ leɛraḍa-nni n wass-agi terziḍ-d ɣur-neɣ. D lwaǧeb, ula nekkini, ttarraɣ-d myal tikkelt, ttarraɣ-d i tiɣri, ama ɣef tmaziɣt, ama d ayen icudden ɣer tutlayt, ama d ayen akk lɛali, ḥemmleɣ ayen lɛali, ttarraɣ-d daymen s wudem lɛali. Lɛali. Tanemmirt a Mass, am akken i k-ssneɣ akka d ameɣnas, telliḍ kan deg wannaren, nettemlili-d acḥal d abrid am akka, ɣas deg les conférences, neɣ deg isaragen, neɣ deg uxxam n yidles, neɣ nettemlili-d akka, imi tamaziɣt-agi, nebɣa yakk ad s-d-nefk udem ussnan, udem lɛali. Mass Ṣwaleḥ Mesɛud, nniɣ-d telliḍ yakan d aselmad n teglizit. Amek i k-d-tusa tekti seg teglizit ad d-tuɣaleḍ ɣer tmaziɣt? Tidet kan, werǧin i sɛiɣ akka tikti d akken kra wass ad uɣaleɣ d ccix n tmaziɣt, neɣ d aselmad n tmaziɣt. Ɣas akken nella d imeɣnasen deg umussu adelsan, ɣas akken nella nettawi-d sya u sya ayen yettwarun s tmaziɣt, neqqar-it, maca werǧin i d-tekcem wallaɣ-iw d akken kra wass ad uɣaleɣ d aselmad n tmaziɣt. Acku imar ulac akk asirem d akken ad tekcem tmaziɣt ar uɣerbaz. Alammi d 94-nni, asmi yella uɣunzu n uɣerbaz, le boycott scolaire, dinna i d-tebda tikti, nettmeslay akka deg umussu adelsan, d akken ad nessuter ad tekcem tmaziɣt ɣer uɣerbaz azzayri. Tanemmirt, ay adra, imi gar yimenza keččini i yeslemden akka tutlayt n tmaziɣt, ay adra tufiḍ akka kra n wuguren asmi tebdiḍ aselmed neɣ xaṭi? Ḥku-yaɣ-d ɣef tirmit-nni-inek d ass gar yimenza n yiselmaden n tmaziɣt. Tanemmirt, abrid i d-nuɣ yeččur d isennanen, d ayen ẓran akk yemdanen, mačči d ayen iweɛren. D acu akken, mačči d ayen isehlen. D acu akken d-yeqqar Dda Lmulud deg wawal-is, win yettruẓun asalu, iteddu akken yufa, mačči akken yebɣa. Nemlal-d aṭas n wuguren. Lukan une petite anecdote kan akkagi, asmekti kan akkagi kan, ɣef asmi i nexdem tannant-nni n usileɣ di Ben Ɛeknun, iḍ amenzu i d-nennejmaɛ dinna bac ad nans di tesdawit n Ben Ɛeknun, akken nexdem tannant-nni, ad nuɣal nekkni d imunan. Iḍ-nni amezwaru, sṭerḍqen lbumba dinna. Iwacu? Iwakken ad naggad u ad d-nuɣal s ixxamen-nneɣ. Iwakken ur nesselmadem ara tamaziɣt. Iwakken ur nesselmad ara tamaziɣt. Maca, nemyuṭṭaf akken ma nella, imegraḍ-nneɣ, nemlal-d, nenna-yas tamaziɣt ad tekcem ar uɣerbaz, walukan ad d-grin sin n yiselmaden. D acu, par principe, ad tekcem tmaziɣt ar uɣerbaz di septembre 95. Voilà. Tanemmirt-ik a Mass ɣef yisalli-agi. Acḥal yid-wen i tellam imir? Imir-nni nella 410, 410 iselmaden, toutes wilayas confondues. Llan Icawiyen, llan kra n Iẓabiyen, kra n Iqbayliyen, Icenwiyen. Donc llan irkelli Yimaziɣen. Nella irkel dinna. Imaziɣen. Tanemmirt-ik. Anwa aseggas swaswa i tebdiḍ akka aselmed? Anta tasnawit neɣ anwa aɣerbaz ideg tebdiḍ aselmed-agi n tmaziɣt? Nekkini bdiɣ di 95, di ctember 95, di tesnawit n Ubadis, di Mayu. Di Mayu. Ɛebdelḥamid Ben Badis, di Mayu deg Imceddal, anda kečč i tt-yerran waqila Ubadis-nni? Rriɣ-t Ubadis, acku tiɣilt-nni anga yella, anga bnan lycée-nni isem-is Badis. Likul isem-is Ɛebdelḥamid Ben Badis, nniɣ-as i wacu ur nettarra ara tasnawit Ubadis. Ɣas akka, ur qbilen ara l'administration, c'est normal, ur qbilen ara, ugaden ɣef yiman-nsen. Uriɣ-t, l'enseigne-agi, uriɣ-t à la porte d'entrée, zdat n tesnawit, uriɣ dinna tasnawit n Ubadis mazal-itt ar ass-a d wussan teqqim akka, tasnawit Ubadis. Nekkni akk yisel وإلى العروبة ينتسب Ṭarif d Ubadis. Ulac fell-as وإلى الأمازيغية. Voilà. Ad nqeddem ɣer zdat. Tanemmirt-ik a Mass. Yeḍra imir inelmaden s lferḥ i qqaren, neɣ ula d nutni ttkukrun akka imi gar yinelmaden imenza i yeɣran tutlayt-agi n tmaziɣt? D acu ara d-iniɣ? Tazwara, ussan imenza, usan-d warrac am win yeffuden iwala abuqal n waman. Uzzlen-d akk ɣer dinna. Ulac aqcic i d-yennan ur qqareɣ ara tamaziɣt et tout ça. D alammi i d-ceggɛen akken une note, c'est l'académie, ad teɣreḍ neɣ ur teqqareḍ ara. Ad teqqareḍ neɣ ur teqqareḍ ara. Syin akkin, llan kra n yinelmaden, llan kra n yimawlan, d Iqbayliyen, ssneɣ-ten, d imceddanen-nneɣ n dagi, n Mayu, d Iwaquren, d Icerfawiyen, ur bɣin ara ad ɣren warraw-nsen. D acu, akken ttwassneɣ nekkini, akken i yi-ssnen akk medden, d yiwen yettnecraḥen, d yiwen yesseḍsayen, d acu? Ur ɛriḍeɣ ad ɛerḍeɣ d'abord ad yi-ḥemmlen nekk. Mi yi-ḥemmlen nekk, ad uɣalen ad ḥemmlen. S wannect-nni uɣalen ussan di lkul. Dɣa lukan ad m-d-iniɣ, ussan imenza, asmi d-wwḍen la convocation du baccalauréat, Ccix Ɛerbani yesla, yeẓra, l'administration n lycée, tadlebt n tesnawit, uran-as di listimara-nni xedmen akkenni, غير معني بالأمازيغية. Yernu qqimen almi d ass aneggaru les compositions, bac ad fken-asen les convocations i warrac. Ad ṭṭfen-tt kan, uzzlen-d ɣur-i. Uzzlen-d ɣur-i s leɛyaḍ, ayen ad ttɛeggiḍen, lkul. A Mass, atan nekkni ur nesɛedday ara tamaziɣt, a Mass, lkul. Nniɣ-as ulac ugur. Wagi d ugur-inu, mačči d ugur. Nniɣ-as kunwi ruḥet s ixxamen-nwen, wagi d ugur-inu. Nekkini, di Tubiret, ijernanen akken ma llan, Le Soir d'Algérie, Liberté, La Dépêche de Kabylie, illa Xaber Lyazid, illa Yeḥya Ulyazid, illa Ṭaher Weld Ɛmer, illa Ɛumer Ṣwaleḥ, wigad-agi d ineɣmasen deg iɣmisen, uriɣ-asen, nniɣ-as atan tasnawit n Ubadis, bɣan ad ɣunzun le baccalauréat. Ils vont boycotter le baccalauréat. Azekka-nni yeffeɣ-d deg ujernal, l'académie tessawel-d ɣer lycée. Umbeɛd tameddit-nni kan, azekka-nni, nniɣ-as, ɛawdeɣ, rran-d yiwen umagrad nniḍen, nnan-as, tisnawiyin akk n temnaḍt n Mayu, sbeddu-tt-id si Tqerbust alamma d Ḥiẓer, ugin ad sɛeddin lbak, ɣunzan lbak, imi ttwaḥeqren inelmaden warrac n Mayu. Wis tlata, xemmeɣ-d di la Kabylie, nniɣ-as, ama d Bgayet, ama d Tizi Uzzu, ama d Lbwira, atan ɣunzan lbakalurya. Nekkini ma d, mačči d lekdeb. D nekkini kan i sen-yeqqaren akka. Voilà, c'est des pressions xedmeɣ fell-asen. Yessawel-d unemhal n usegmi, directeur d'éducation, yessawel-d ar lycée, yenna-yas d acu yeḍran akkagi, iwacu, amek i sen-txedmem arrac ur sɛeddin ara tamaziɣt? Dinna, tanemhalt n tesnawit teddem-d tawriqt, tiwi-tt-id, am akken ẓran dagi di Mayu, yella yiwen n lḥiḍ, lḥiḍ n Si Muḥ, din i ttficin lmeytin. Alors, akk medden i d-yettasen ɣer Mayu, ttruḥun-d ar din bac ad ẓren wi yemmuten, bac ad wajhen. U almi d-ufan l'affichage tili-tt, les élèves de terminale lettres sont priés de venir au lycée pour récupérer les nouvelles convocations au baccalauréat. Dinna ufan belli sɛeddin tamaziɣt. Voilà. Leqdic s wazal-is. Tanemmirt-ik a Mass, d tagi d timeɣnest, d tagi d leḥraret ɣef tmaziɣt. Tanemmirt. Telḥiḍ après acḥal d aseggas akka deg uselmed-agi n tmaziɣt. Ḥku-yaɣ-d ɣef tirmit-nni-inek d aselmad n teglizit d uselmad n tmaziɣt, neɣ uqbel ahat taneqqiṭ-agi, ttuɣ ur k-id-ssumaɣ ara ɣef tneqqiṭ nniḍen. Ay adra, lukan ad ssextiren arrac, ma ad ɣren tusnakt, les maths, neɣ ad ɣren tussna, la science, neɣ ad ɣren tutlayt-agi n taɛrabt, ad d-yili uɣunzu, neɣ nutni icbi-asen Rebbi d tamaziɣt kan i ɣunzan yinelmaden? Amek i twalaḍ s yisem-ik d aselmad? Lukan ad s-tiniḍ i warrac ad k-ssextireɣ ma ad teɣreḍ les maths d la science d taɛrabt, ay adra ad d-teḍru akka am tmaziɣt neɣ ugar? Awa, icbi Rebbi ma yella akk d lextyar, llan wigad ara yeǧǧen aṭas akka n warmuden, aṭas n warmuden, llan wigad akken qqareɣ mathématiques, Ccix Ɛerban, lukan ad s-iniɣ ad tuɣaleḍ ar likul, akken ma tekkseḍ ttarix ad uɣaleɣ ar likul. Ula d nekk ma tekkseḍ ttarix ad uɣaleɣ. Voilà, donc, mais tamaziɣt d ayen nniḍen, tamaziɣt ufan-tt d lḥaǧa-nsen, deg ccɣel n wallen, ccɣel ifassen, d tidet, ttafen iman-nsen. Aselmad n tmaziɣt yesɛa assaɣ akked warrac ugar n yiselmaden nniḍen, d ayen neẓra yakk. Wagi, tagi d taneqqiḍt-agi bɣiɣ ad d-sbeggneɣ i widak i ɣ-d-yettwalin tura, mi ara k-qqaren akka atan warrac ɣunzan tamaziɣt. Nekkini ttwaliɣ inelmaden-iw regglen akk seg les maths, regglen seg, ayɣer ur tt-id-qqaren ara tagi? Et pourtant, elle est obligatoire. Tamaziɣt, elle est facultative, ɣas akken ttasen-d warrac qqaren-tt. Wagi d iseɣ i tmaziɣt. Nekk ttwaliɣ belli d iseɣ i tmaziɣt. Donc, ur yi-d-qqar ara, atan tamurt n Leqbayel ɣunzan, atan tamurt Icawiyen ɣunzan. Alku sen-d-ssersen akk les matières-agi, anta ara teɣreḍ anta ala, balak ad d-ǧǧen ala ddal. Ad d-ǧǧen ala sport, tiyaḍ irkul ad tent-kksen. Wagi gar kan tacwin i wakken ad nesseɣti kra n tektiwin yellan deg wallaɣen n yimdanen. Asteqsi-nni i k-d-fkiɣ tura a Mass, telliḍ d aselmad n teglizit, tuɣaleḍ-d d aselmad n tmaziɣt. Tirmit-agi-inek ay d-terreḍ, tufiḍ iman-ik mi tesselmadeḍ tutlayt-agi n teglizit neɣ tutlayt n tmaziɣt? Send ma ad naweḍ ar usentel-agi, di 95, nruḥ s leḥrara s yiwet n tmes akkenni i wakken ad nuɣal d ccix n tmaziɣt, d tidet. Maca ur skiddibeɣ ara ɣef yiman-iw, ur skiddibeɣ ara ɣef yimdanen. Ass-agi i d-fkan ass aneggaru bac ad stenyiɣ belli ur ttuɣaleɣ ara d ccix n teglizit, ad uɣaleɣ d ccix n tmaziɣt. Tidet kan, argag akka tt-nwiḍ. Iwacu? Mačči d taglizit ur bɣiɣ ara ad ǧǧeɣ. Ɣas akken ḥemmleɣ-tt. Maca ur ẓriɣ ara ma ad ssiwḍeɣ ad uɣaleɣ d tidet d aselmad n tmaziɣt neɣ ala. Yettma dagi, a Mass, tebɣiḍ ad tiliḍ aselmad n tmaziɣt, ilaq ad yili à la hauteur. Ilaq ad yili yesɛa yeddem taɛkumt ugar. Voilà, yeddem taɛkumt ugar, yeshel ad slemdeɣ tutlayt taberranit. Mais tutlayt-ik yuɛer ad tt-teslemdeḍ. Ad k-yeɛfu Rebbi, d taneqqiḍt nemtafaq fell-as, ula d nekkini akka i ttwaliɣ. Mi ara k-inin ad tiliḍ d aselmad n tmaziɣt, nekk ɣur-i mačči d aselmad kan. Ilaq ad tiliḍ d ameɣnas, ilaq ad tiliḍ daɣen d baba-s n weqcic neɣ d yemma-s n weqcic, ilaq iḥulfan ad ilin qerben, ilaq ad tesḥemmleḍ tutlayt ugar, xaṭer tamaziɣt-agi mazal ur telḥiw ara mliḥ, attan tettmurud. Donc yewɛer ɣef uselmad n tmaziɣt i wakken ad tt-yessiweḍ i warrac. Ur ẓriɣ ara ma yella d acu i ttuɣ akka kra n usteqsi ahat tebɣiḍ. Ad kemmleɣ akkagi, ma d asmi uɣaleɣ d aselmad, dayen, uɣal nxeddem, aṭas n tikwal i nuɣal nxeddem tannanin, nxeddem, ala beɛda mi d-tekcem la pédagogie du projet akked Mass Ayt Waɛli, akked taṛumit, isem-is akken, Annie Coudert. Syin akkin nuɣal d yiwen wennar i d-ufiɣ d ajdid, d amaynut, yeshel deg-s, krez ayen i m-yehwan ad d-yemɣi, acku nesseḥmel tamaziɣt i warrac, yernu isenfaren i xeddmen warrac, ttḥaren warrac ad xedmen isenfaren, ad zuxxen, voilà. Donc, tebɣiḍ ad d-tiniḍ tufiḍ iman-ik asmi tesselmadeḍ tamaziɣt? Oui, ufiɣ iman-iw, d tidet. Leɛqab, surtout iseggasen ineggura, voilà. Maca tura tufiḍ iman-ik akteṛ imi d l'intérêt. Ah, tura ufiɣ iman-iw, acku surtout ma ara yili Mass Ɛerban, anda yella isalli yewweḍ-d, ma tella une conférence neɣ isaragen nettruḥu, ma yella ugraw neɣ unejmuɛ neɣ nettruḥu, tikwal nettruḥu, mačči d les conférenciers, nettruḥu ad nezzeh les conférences n wiyaḍ, xaṭer pour moi nekkini ɣur-i kif kif. Yiwen ara ixedmen une conférence neɣ win ara inezhen un conférencier, c'est la même chose. Llan lɛibad tura ǧeɛlen d acu ineqsen seg-s ma iruḥ ad inezhe une conférence. Non, nekkini daymen ttalmadeɣ. Almad ur ikeffu ara alamma yekfa bnadem. Akka, d tidet, skud yedder yiwen, skud yettawi-d amaynut. Akka, d tidet, i k-yeɛfu Rebbi. Skud yedder yiwen ilemmed, alma yemmut, ahat dayen ur ilemmed ara. Deg taggara, Mass Ṣwaleḥ Mesɛud, d acu ara d-tiniḍ i widak i ɣ-d-yettmuqulen, ma tebɣiḍ ad tesrebḥeḍ akka aseggas amaynut, neɣ tesɛiḍ awal ad tesɛeddiḍ i widak i ɣ-d-yettmuqulen, neɣ? D acu ara wen-d-iniɣ? Di tazwara, ad asen-iniɣ i wid yellan di Facebook, ttxil-wen, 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 partajit ayen txeddem Massa Musawit tamaziɣt, d ayen igerrzen mliḥ mliḥ, d ayen i d-yerran d ajdid, elle a cassé un tabou qu'on pouvait pas faire iɛeddan. Partajit s waṭas ayen txeddem akka Massa, d ayen lɛali mliḥ mliḥ, tebda-tt seg uselmed n tmaziɣt, atan tura tuɣal txeddem isaragen, tigemmi, ayen yeɛnan tigemmi. D akka, u tamaziɣt ur ilaq ara ad nefk deg-s afus, ur s-neqqar ara tura d ayen tennerna, ad teddu s yiman-is, xaṭi. Mazal ur tufi ara iman-is. Mazal ur tufi ara iman-is. Ar tura ilaq ad nnaḍeḥ, ad nxeddem gratuitement, bénévolement, ad nxeddem, mačči alamma s tedrimt. Akka, ad k-yeɛfu Rebbi, ahat asmi tebdam akken aselmed n tmaziɣt ur ken-id-ttxelliṣen ara ula d lexlaṣ, maca. Ba, nekkni ttxelliṣen-aɣ, mais aṭas ur d-xellṣen ara. Les contractuels-nni aṭas ur ten-xellṣen ara. Yerna ur ẓrin ara même pas est-ce que ten-ṭṭfen neɣ ala, neɣ Maca slemden seg wul. Maca slemden. Tanemmirt-ik ihi a Mass Ṣwaleḥ, akka ma tebɣiḍ ad tesrebḥeḍ aseggas-agi amaynut n Yimaziɣen. D acu ad d-iniɣ? Ad d-iniɣ aseggas ameggaz akk i Yimaziɣen anda ma bɣun ilin, labeɛda imeɛḍar akked d yiminigen, wigad yellan di tmurt lberrani. Bla ma bedreɣ-d yelli ma Sicilia, ma ulac as-yini bder-d yelli-s, voilà, ur tt-id-bedreɣ ara. U ssarameɣ ad ldint tewwura akken ad uɣalen ɣer wid-nsen. Tanemmirt. Tanemmirt aṭas, aṭas. Akka tettwalim ihi, yekker Mass Ṣwaleḥ Mesɛud, yeqqim-d di ddala-ines ameddakel-is n yimenɣi Mass Ɛerban Muḥend, imi ula d netta am akka yettrafaq Ccix Ṣwaleḥ deg myal annar icudden ɣer tmaziɣt. Azul fell-ak a Mass Ɛerban. Azul a weltma. D acu-t wawal i tzemreḍ ad ɣ-d-tefkeḍ a Mass Ɛerban, ma ɣef tmaziɣt akka, imi d-telḥiḍ amecwar d ameqqran kečč akked Mass Ṣwaleḥ Mesɛud? Bac ad d-nekk tura ferḥeɣ imi d-iwweḍ wass, qqaren tamaziɣt deg likul avec fierté, alors que nekkni zik c'est interdit. Alors 74 nella deg lycée Mira, ɣef lǧal lḥerf n zzad, ceggɛen-aɣ-d ccuṭa lɛeskariya lycée Mira, imi ketben zzad ɣef ukayi. Donc, kra n win d-ufan ixedmen zzad, soit wwin-t neɣ ma ulac hedden-t. Commencé xeddmeɣ deg ttaɛlim kif kif, ḥemmleɣ tamaziɣt. Donc, j'ai essayé d'introduire, ad hedreɣ s teqbaylit, mbeɛd ssawḍen-iyi lmes'ulin, Ccix Ɛerban ihedder, Ccix Lunglis, yessexlaḍ taqbaylit. Elle était interdite à l'époque. Alors, nekkini xedmeɣ une formation, nnan-aɣ-d belli ilaq ad tesseɣreḍ avec la langue maternelle. Mais mbeɛd yak yiwen Isemmeḥ-iyi a Ccix, justement, dagi gezmeɣ awal-ik s tament akken qqaren, imiren d'ailleurs ad nehder s teqbaylit, akken nehder s la langue maternelle, comme quoi ilaq ad d-nesnulfu tutlayt tayemmat nniḍen. Bla réunion, 38 wilayat i nejmaɛ deg Tizi Wezzu, nehder ɣef wannect-agi. Mbeɛd nnan-aɣ-d ilaq il faut utiliser la langue maternelle, ma sɛan l'anglais. Ɛeddan-as xedmeɣ. Yenna-k comment fehmeɣ-as-d amek i ttfasilitiɣ l'anglais s teqbaylit. Mbeɛd ad txeddem nutni le formateur, yenna-k non, بالعربية. Twalaḍ, am akken taɛrabt d tutlayt. Nniɣ-as d langue maternelle. Là où je viens, c'est la langue maternelle, c'est le kabyle. Hedṛeɣ-am tura ɣer iman, mazal octobre 88. Mazal ḥizb lwaḥed. Donc, am akken nekkini yiwet n tikkelt, ça m'a marqué trop. Yiwen surveillant général asmi qqareɣ, il m'a giflé, imi s-hedreɣ i lmaître s taɛrabt, yenna-k ɛni d ameksa ar baba-k. Donc, am akken taqbaylit d lluɣa imeksawen. Alḥemdullah, je me suis vengé. Kkren-d wigad-agi i tt-yesseɣren akka, ils ont beaucoup plus de chance. Alḥemdullah, tamaziɣt tesɛa amkan-is avec fierté, et j'espère, ttmenniɣ, c'est-à-dire timɣur akter. Ncallah. Ad timɣur akter. Amek ara timɣur? Ilaq ma nettemyehder deg way gar-aneɣ, ad tt-nessexdem deg Facebook, ad tt-nessexdem deg way, ur yad ad nruḥ ɣer lbaladiya, ad nruḥ ɣer tɣiwant. Akka d tidet. Ncallah tamaziɣt ad taf iman-is. Tanemmirt-ik a Mass Ɛerban, tuklaleḍ leqder aṭas, imi d yiwen ula d wagi ɣas d ccix n teglizit, yemyussan netta d Ccix Ṣwaleḥ, mi llan sselmaden taglizit, maca yečča-ten-id wul-nsen ɣef tmaziɣt akked teqbaylit. Ma tebɣiḍ ad tesrebḥeḍ aseggas amaynut i widak i ɣ-d-yettmuqulen, Ccix Ɛerban? Aseggas ameggaz akk i Tmazɣa. Et spécialement i warrac akk i sseɣreɣ d likul-agi i xedmeɣ. Ncallah, tamaziɣt ad terfed mliḥ, mliḥ, mliḥ. Tanemmirt. Widak i d-yeqqimen yid-neɣ almi d tura, tanemmirt-nwen, aseggas ameggaz i myal yiwen, di myal amkan neɣ myal adeg di Tmazɣa. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi, ur tettut ara, tikkit ɣef j'aime, tkumuntim, tpartajim. Tanemmirt-nwen s umata.